Si, djasabra próksimo, tur e klientenan ku ta risibí penshun serka Ennia, pero tambe tin e parti di leefrente, tin oportunidat pa pasa na kantor serka nos, djasabra 29 di òktober 2022, entre 9 or di mainta te ku 12 or di mèrdia, pa asina aki hasi esei yamá attestatie de vita. Attestatie de vita ta e sistema ku den kual nos ta registrá ku tur persona ku ta risibí penshun, pero tambe ta risibí e parti di leefrente serka nos, tin oportunidat pa registrá ku nan ta na bida ainda. Nos ta hasi esaki un biaha pa aña, den e periodo di òktober te ku desèmber. Anto asina aki nos por registrá ku e personanan ku ta risibí e penshun serka nos ta na bida. Esaki ta ki ora pa ki ora esaki ta tuma lugá? Esaki ta tuma lugá di 9 or i mei te ku 12 or di mèrdia. Tur personanan aki por pasa, nan mester pasa ku identifikashon válido, e mester por ta sea un ID òf tambe un paspoort, pero e mester ta un identifikashon válido. Nan mes mester pasa serka nos, nan no por manda un representante òf skirbi un karta tampoko. Nan mes mester pasa serka nos, anto asina aki pa nos por registrá. Tambe, tur personanan aki ya a risibí un karta na kas, huntu ku un e-mail, pa esnan ku tin e-mail, ku kual nos a duna un instrukshon tambe si, ku si dado kaso nan no por pasa serka nos, nan por sea saka un selfie ku un korant riba e fecha ku nan a saka e selfie, pero tambe nan por laga un persona saka un portrèt di nan ku un korant ku e fecha ku nan a saka e portrèt. Tambe, e ta konta mesun kos pa personanan ku ta na kas di kuido, dus kas di grandinan tambe, nan por hasi esaki, pero tambe nan por tuma kontakto ku nos, anto di forma aki nos mes por pasa tambe na kas di kuido i registrá e personanan aki. Dado kaso ku un siudadano no a logra di hasi e parti aki, kiko ta susedé despues? Si dado kaso nan no logra pasa serka nos, nan tin oportunidat pa pasa te 31 di desèmber di 2022. Si nan no logra pasa serka nos, nan ta kore e riesgo grandi ku nos lo stòp e montante ku nos ta depositá riba nan kuenta tur fin di luna. Ta p'esei, nos ta urgi tur persona pa pasa serka nos, nos a tuma oportunidat pa habri riba un djasabra, spesialmente pa personanan aki tambe por pasa, so nos ta konsiente ku durante siman por susedé ku nan no por haña un outo òf di un òf otro manera yega serka nos, nos a tuma oportunidat pa habri riba un djasabra, pero ta hopi importante pa nan pasa serka nos òf tuma kontakto ku nos, pa si esaki no tuma lugá, na yanüari e ora ei outomátikamente nos ta stòp e proseso aki. Tin un punto di kontakto, un mail òf un app ku nan por manda informashon ku bo bisa? Si, pa e parti di sakamentu di portrèt òf tambe notifiká nos por ta ku si por pasa, nan por manda nos un e-mail na bonaire@ennia.com i di forma aki nos por sigui tuma kontakto ku nan. Nos ta konsiente ku mayoria di personanan aki hopi bia tin ora no tin e-mail address, dus nan por laga tambe un representante di nan hasi esaki, nan por manda pa nos na number di telefòn i gustosamente nos ta tuma